Pnawn da i chi a chroeso i'r cyfarfod hwn o'r Gymdeithas Heddwch. Hyfryd eich gweld chi yma a diolch am droi mewn i'r cyfarfod hwn. A mae diolch arbennig wrth gwrs i'r rhai sydd ar y llwyfan fan hyn. Ac mae nhw gyd yn perthyn i Ysgol Farddol Caerfyrddin. Ac mae Geraint sydd yn eistedd yng nghader Gwilym Hiraethog yn hyn. Mae Geraint Roberts yn mynd i'w cyflwyno. A'r un gyfarwydd iawn â Geraint yn yr ardal hon, mae un o ardal Aberystwyth yw yn wreiddiol. Mae wedi bod yn gweithio yma yn Sir Gyfyrddin am ran fwyaf o'i os. Wedi bod yn bennaeth ar Ysgol Stradau yn Llanelli, ac mae nawr yn ysgrifennydd gohebol yn Pen y Graig, un o eglwysu'r annibynwyr yma yn Ngorllewin Sir Gar. Ac yn ddiolchgar iawn i Geraint am drefnu y beirdd i'r digwyddiad hwn. Ac fe nawr i drosglwyddo'r awenau i ddwylo Geraint. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod. Diolch yn fawr iawn Gito am y gwahoddiad, neu ar ran swyddogion felly am y gwahoddiad, a diolch am y croeso i fod yn rhan o raglen cofio a dathlu 100 o flynyddoedd ers sefydlu Undeb yr annibynwyr ac yma yng Nghaerfyrddin. Mae lot o bethau fel yna'n digwydd yng Nghaerfyrddin. I ni hefyd fel Ysgol Farddol yn dathlu 10 mlynedd ar hugain o fodolaeth eleni, ac os byddwch chi'n mynd i Eisteddfod Tregaron neu siop y Pentan yn ystod yr wythnosau nesaf, dwi'n gobeithio y byddwch chi yn gweld yn cyfrol ni yno. Mae yna 4 o aelodau ffyddlon a theyrngar a chefnogol iawn o'r Ysgol Farddol gen i ar y llwyfan pnawn yma. Mae gyda ni 3 thîm talwrn yn y dosbarth i gyd, a fel mae'n digwydd, mae'r aelodau yma yn eu cynrychioli nhw'n dda iawn. A Neirin yr ochr yma, fe chi'n nabod y Neirin, wedi ddim mwy. A Neirin Caradog o dîm capten, mae'n digwydd tîm tir iarll. Yna Aled Evans, capten tîm Beirdd Myrddin, ac yna reit ar y pen mae Meirion a Siw sydd yn aelodau. Siw yw capten presennol y derwyddon, felly ni wedi cribo at ei gilydd holl dalent yr Ysgol Farddol ger'ch bron chi ar gyfer pnawn yma. Ar ôl dweud hynny, fi'n gwneud ymddeheiriad hefyd, dydy Tudur Dylan na Eryr yn gallu fod yn bresennol yma pnawn yma. Ni'n ymddeheirio am hynny, maen nhw hefyd, ond i ni fel aelodau'r Ysgol Farddol, nid yn unig yn diolch i nhw am ei arweiniad i'r Ysgol Farddol dros gyfnod mor hir, maen nhw wedi bod yna o dechrau i bob pwrpas, ond ni'n gwerthfawrogi i arweiniad nhw ar lefel lleol a chenedlaethol i faterion heddwch hefyd, ac ni'n ddyledus iawn iddyn nhw. A gai ddiolch hefyd i Rhodri Darcy o'r annibynwyr am ein cefnogi ni gyda materion llwyfan a sain a llun ar gyfer pnawn yma. Pan roddwyd y testun yma i ni gyntaf, Tangnefedd y Beirdd, roedd hi'n ddigon naturiol i ni fel Beirdd, dwi'n credu, i feddwl am gerdd enwog Waldo, y Tangnefeddwyr, uwch yr eira, wybren glos, lle mae Abertawen fflam. A chyn amser y cyfryngau modern, dyma'r agosaf yn ddaearyddol. Mae erchyllterau rhyfel wedi dod at y genedlaeth hun a'n perthnasau hun ni. Nhw wedi gweld yn y de o'r llewyn fan hyn, wedi gweld cochni'r awyr am 2 noson dros Abertawe yn Chwefror 1941. Y beirdd modern ac ifancach yn goffod dibynnu ar symbyliad llun, cofeb, hanesyn neu rhywbeth tebyg mwyn ysgrifennu am ryfel a heddwch. Nid oes rhaid i ni fod yn agos i'r ryfel i ysgrifennu amdano, ac mae beirdd wedi gwneud hyn dros y canrifoedd. Yn llythrenol dros y canrifoedd, ac mae'n beirdd cynhara ni, a Neirin, nid hwn, mae'n beirdd cynharaf ni a Neirin a Thaliesin enghraifft,
wedi disgrifio ac ysgrifennu am ryfeloedd, milwyr a brenhinoedd oedd yn yr hen ogledd nôl yn y 6ed ganrif. A chyfnodwyd y rhain ganrifoedd wedyn yn y llyfr du Caerfyrddin, llyfr Aneirin a llyfr Taliesin. Oedd y cyfnodion ysgrifenedig hyn yn digwydd 600 mlynedd wedi i'r cerddi cael eu hadrodd am y tro cyntaf. A'r gred yw, wrth gwrs, yw bod nhw wedi cael eu ysgrifennu a'i cadw ar y cof oherwydd bod hi'n haws gwneud hynny ar y gynghanedd, medden nhw. Ac wedyn maen nhw'n cael eu trosglwyddo i lawr o un genedlaeth i'r llall. Ac mae'r iaith Gymraeg a'r gynghanedd wedi esblygu a thyfu gyda'i gilydd ers y 6ed ganrif. Mae'r ddau yn perthyn i'w gilydd ac yn gwbl unigryw yn y byd, felly allan ni ddim fod yn siarad am y gynghanedd mewn unrhyw le arall heblaw Cymru pnawn yma. Mae'r beirdd yn parhau i ymateb i'r ryfeloedd, ond diolch byth yn tipyn fwy heddychlon. A llais beirdd yr ysgol farddol gewch i glywed pnawn yma. Cerddi caeth yw'r mwyafrif llethol ohoni, cerddi yn y gynghanedd, achos dysgu'r cynganeddion i ni wedi bod yn wneud yn yr ysgol farddol. Mae awdl fuddigol yn Eirin Caradog yn Eisteddfod Genedlaethol y Fenni yn 2016 wedi defnyddio hanes y brwydro cynnar yna yn yr hen ogledd, catraeth yn benodol, a dyna'r peg mae fe wedi defnyddio i osod i awdl. Ond dwi ddim yn mynd i ddweud rhagor am hynny, mae fe wedi gosod stori gyfoes ar y fframyn, hen fframyn hwnnw, ac eith yn Eirin dweud mwy wrtho ni. Cefndir dilyniant oedd y rhyfel yn Syria ar y pryd, a penderfyniad Llywodraeth Prydain i ala 6 fighter jet, a wedyn syndod pobl Prydain bod na ffoduried yn meiddio dod o'r wlad achos bod ni'n i bomio nhw. Ond hefyd wedyn mae yna stori yn trio, fel oedd Geraint yn gweud, mae'n mhrofiad i o'r ryfel, gweld ryfel yn rhywbeth atgas, ond hefyd yn rhywbeth pellenig. A felly trio ffindo rhyw stori o ni i'r dilyniant. A felly mae yna fab sy'n moyn mynd i ryfela i drio wneud i ran a thad sydd yn gweld pethau'r gwrthwyneb. A'r cefndir i'r agoriad, detholiad, byddwch chi'n falch o glywed o'r awdl sydd â fi, yw bod fy mod i wedi siarad â gŵr Monteberem fydd yn y llynges yn Irac, a fe yn dysgu fi bod na faracs yn Catterick. A ni ddim yn gwybod hynny, ac oedd e ddim yn gwybod am gatraeth, felly oedden ni'n dysgu'n gilydd. Felly gwir aeth Catterick Barracks yw'r gerdd gyntaf. A mae'r mab yn cael ei ddreifo lan at fyna gan y mab, gan y tad. Dynesu ar radion isel, a'r gair i'w gweld ar y gorwel. Dan weiren o gynnen gel yn bigog hyd ei bogel. Mor finiog yw arfogaeth tawelwch rheng teulu. A hiraeth yn rhofeidd ei nerfau, aeth y lôn yn lôn gelyniaeth. Danfon, ar ddau ar donfedd wahanol, ei unig etifedd. Gyrru fab i gwr ei fedd, ar gyrru'n ddidrigaredd. Nawr mae'n ŵr, mae'n anheriol filwra fel arwr i'w bobl. Y mab sy'n fomiau o'i ôl, a'r ffrau weidrydd mor ffrwydrol. A thad diamadferth yw rwystro rhag cofrestru'r distriw, rhag llw i farw neu fyw, rhag y gad, rheg wag ydyw. Wedyn mae'r gerdd nesaf yn mynd â ni Geier Hendre, profiad go iawn ges i ddod ys i mewn i'r dilyniant o ffilmo gyda Brychan Llyr ar Geier Hendre a dath aderyn ange uwch ein pennau. Mae yna gyfeiriad yn y llinell agoriadol at linell agoriadol awdl y Gwanwyn Dick Jones. Uwch Geier Hendre. Y mae'n glamau, ond nid mwyn golomen a ddaw heibion fflion wyn neu fflien. Hebog llygadog sy'n hel llygoden. Deryn a chwennych y drin a'i chynnen a gwaed o'i big i'w aden. Troi'n ddihoi a chonfoi ei sioi i'w chenfau sawen. A wedyn, mae yna gerdd fer sy'n cynnal llunyn storiol dilyniant o'r enw e-bost gytre gan y mab. Anwl dad, wy'n ôl o daith dreino cyn mynd ar unwaith Siairac. Wy'n gweld eisiau'r iaith, weithiau. Wy'n gallu seithi yn siarp, fi yw'r gorau si. Ferau neges fori.
A wedyn mae'r gerdd ola yn gweld pethau o safbwynt y tad mewn a'i gartre dychmygol, mewn rhyw gwm yn y gorllewin, tybed lle mae hwnna, yn trem y cwm yn o'r tŷ. A dyma fel mae'r tad yn gweld pethau yng ngherdd ola'r dilyniant. Dros blant ein plant. Yn rhem y cwm, nawr mae cad i'w hennill eto'n anad y cyfan. Eco hafau y pyllau air sy'n pellau. Pob enfys felys a fi, a sŵn pel, nawr sy'n pylu. Mae plentyndod yn codi'n des o gair wain. Dwys o grin yw glaswell dyddiau glasoed. Nid yw'r wen yn cadw'r oed. I osgoi rheg, diffodda'r sgrin a'i rhith, a tua'r eithin a'r banal. Mae arbennig fyr ei wynt a'i gam yn frau. Mi wel hael fel malala, hael cri a'i anadlu yna. Dealla hyn, nid a llef dialedd y lleddfur dolef. O hyd, ond i ddaw yn haf newydd, ni ddaw yn eiaf. Am enid ar y mynydd, sa'i fan hyn ar derfyn dydd. Wyneba'r byd yn nebyn. Gwybod bod ei fab ei hun yn rheibio tai. Trwy'r byd hyll, mae gynnau yn ymgynnull. Plant ein glob sy'n bwydo bedd, rhodd y ddeiardd i ddiwedd. Gwel fyd yn fachlyd a fi, ond y nos sy'n dynesu. Diolch. Mae'n dwym tu fas, ond lle beth chi, mae'n dwymach fewn fan hyn, yn enwedig o dan y llif oleuadau fan hyn. Gai diolch chi yn eirin am agor yn rhaglen ni ar gyfer pnawn yma. Fe soniodd yn eirin yn iawdl fyna am yr e-bost oedd y mab wedi sgwennu at ei dad, at y tad. Ac fel oedd e'n dweud, oedd e'n mynd ar unwaith siair ac. Felly pan ges i gyfle nôl yn, credu mae mis Medi 2016 oedd hi, ges i gyfle i gyfarch yn eirin ar ennill i gader yn y fenni. Fe deimles i mae'r ffordd mwyaf priodol o'i longyfarch oedd bod y mab yn danfon e-bost ato fe at y tad, danfon un arall at y tad felly, ond y tro hwn yn dweud nid bod e'n mynd i Irac, ond bod e moyn gadael ar fyddin, moyn gorffen bod yn filwr. Felly dyma'r e-bost gatre gan y mab. Hei dad, llongyfarchiadau, dy awdl amdano ni'n dau. Wrth glywed sŵn bwledi, geiriau'r wyl a ddaw ni'n gri. A'r geiriau drwy'r odlaen drwch, heddiw yn mynnu heddwch. Yn y print mae ein parhad, yn y geiriau dy gariad. Un hogyn wyf a'i neges, dod a wnaf at dad yn nes, dweud ffarwel i'r yfela, a dod i weld dyddiau da. Dere nawr, a fadre nôl i fedi ar dyfodol, y teulu nid bataliwn, fydd o hyd fy myd mi wn. Yna trown o dir catraeth, y tir a'i filitariaeth, y fori af drwy'r weiren frad, weiren fy ngamgymeriad, y wawr rwy'n gweld trwy'r weiren, yn y llais y gerdd a'r llen, a fo ladd y boen a'r floedd, un yn llai sy'n y lluoedd. A fo'r brad mor anwadal, i fro lle mae'r dwylo'n dal, a mab llesg sydd am bellhau o reng yr adarangau yn y ser dros blant Syria, a byw'n y nos heb un ha. Heno yn wir ni fynnwn, sŵn y gwarth sydd yn y gwn. Dere a ras at lasoed, cadau'r hardd sy'n cadw'r oed, nôl o wlad a'i hawel lem, baracs i bont y berem, ac o dir llygad a dant i ddeiar a'i myddeiant. O ddweud un mewn cywydd daeth a'i lenni o'r elyniaeth. Gyda'r car i drem y cwm a ras o'r gair wrth reswm,
i fro rydd mewn lyfrau iaith, o fomiau ac atfamiaeth, ac yn ôl o'r magnelau uno'n dweud, a nawn ni'n dau. O'r crastyr a'r anwiredd, o roi clwyf i weinio'r cledd. Mae beirdd trwy'r oesau wedi dyrchafu rhyfeloedd a milwyr a'r arweinwyr. Mewn cerdd gan Guto'r Glyn o'r 15fed ganrif, jyst i roi blas i chi, mae'n disgrifio buddigoliaeth Harry Tudur ar faes Bosworth gyda llinellau fel hyn. Concwerodd y King Harry, y maes drwy nerth ein meistr ni, lladd eingl, Saeson felly, llaw diangen, llaw nerthol. Lladd y baedd, sef Richard y Trydydd, eilliodd ei ben. Lladd y baedd, eilliodd ei ben. Chybod, dyn ni ddim yn gweld llinellau fel yna yn berddoniaeth y dyddiau hyn. Doedd ddim llawer o sôn am dangnefedd y pryd hynny. A dyna oedd y traddodiad ar y pryd. 2 mlynedd yn ôl fan hyn yng Nghaerfyrddin, 2019, i'r wythnos hon, fi o'n i'n cofio ac yn dathlu Eisteddfod fawr dyfed a gynalwyd yng Nghaerfyrddin yn 1819. A dathlu oedden ni un o gorsedd y beirdd gyda'r Eisteddfod. Ac oherwydd hynny fe greuwyd y sefydliad Cymraeg cyntaf ni. Jyst dychmygwch mor hanesyddol ac arwyddocaol o sefydlu yn sefydliad Cymraeg cyntaf ni. Ac un oedd yng nghanol y pethau, oedd wedi creu'r sefydliad hwnnw, a oedd tu ôl i'r gamp a'r sgwp yma wrth gwrs oedd Iolo Morgannwg. Oedd e'n greadur wahanol iawn i'w gyfoedion, ond oedd e'n heddychwr, ac oedd e'n gredwr mawr ac yn ymarfer masnach rydd. Mae hynny'n wir am Iolo Morgannwg. Ond yn gwbl wahanol oedd yr awdl fuddigol. Bod ni wedi rhoi sylw a dathlu cadeirio'r bardd, i ni gofio'r seremoni o un o'r orsedd a'r Steddfod, gadwon ni'n dawel iawn am yr awdl. Testyn y gader oedd awdl coffadwriaeth am y gwron Cymreig Thomas Picton. Enillwyd y gader gan Walter Mechain, ficer yn ôl galwedigaeth. Pydach chi'n edrych ar yr awdl wedi cael ei argraffu, dydw i ddim yn mynd i ddarllen ni o gwbl. Ond pydach chi'n edrych arni wedi cael ei argraffu mewn cyfansoddiadau neu mewn cyfrol, dyma'r is-bennawd. Awdl ar farwolaeth y godidog flaenawr milwraidd Sir Thomas Picton. Marchog urddasol o dalaeth dyfed yn y heibarth Cymru. Dyna tipyn o is-deitl i chi. A dweud y gwir, os ydym eisiau cerdd ar ôl chi sgwennu'r is-deitl yna. Ond dyma ddau gywydd gwrth-gyferbyniol iawn i awdl ar Thomas Picton o waith Aled Evans ar y thema Tangnefedd. Mae'r cyntaf ohonynt yn rhoi golwg mwy cyfoes ar Thomas Picton. Dyma Aled i ddweud mwy. Sydd wedi bod ynglyn â'r holl gofebau yma sydd yn caffau rhai o ddynion mawr ein hanes ni a rheini falle a steiniau go amlwg ar ei hanesion. A mae'r trafodaeth honno yn un sydd wedi bod yn digwydd yma yn y dref hon, sef cofeb Thomas Picton. Nawr mae gen i farn bendant iawn beth ddylid i wneud ar gofeb honno. Betawn ni'n cael cyfle, mi fydde yna semtex wrth ei godre hi, a fydde hi ddim yn para'n hir iawn. Mae angen i ni falle atgoffa'n hunain o beth wnaeth Thomas Picton. Mae'n cael ei alw gan rai yn arwr rhyfel. Yn wir, dwi wedi clywed rhai o gynghorwyr y sir hon a Phlaid Cymru yn cyfeirio ato
fel arwr rhyfel. Ond mae e'n werth i ni atgoffa'n hunan bod Thomas Picton wedi cael yn euog o boenydio Louisa Calderon yn 1816. Ei fod yn lywodraethwr yn Trinidad, a mi oedd yn gyfrifol am ddienyddio degau o gaethweision. Fe godwyd cofeb iddo, a gafodd y gofeb honno ei dymchwel yn 1846 gan ei bod hi wedi mynd yn rhy anffasiynol i'r cyfnod hwnnw. Ond anffodus, gath yr obelisg presennol ei ail-godi yn 1847 a trenu i hynny ddigwydd. Falle ddylen ni gofio yr hyn y mae David Olusoga yn ei ddweud, athro yn yr adran hanes yn Manceinion, ond yn wreiddiol o Fryste. Fe fyddwch chi'n gyfarwydd â'i waith ar y teledu, A House Through Time. A beth mae e'n ei ddweud yw nid dileu hanes yw dymchwel y cofebau yma, ond creu hanes. Nid peth goddefol yw hanes, a mae yna gyfrifoldeb arno ni i ddiffinio ein perthynas ni a hanes. A dyna beth mae'r cywydd hwn yn ceisio wneud. Cwrdd i Louisa Calderon, merch ifanc a boenydiwyd mewn modd atgas gan Thomas Picton. Ein hannog a wna hanes i ddwy'n oed a ddoi yn nes. Ond o hedd ein dyddiau da, melyswn gam Louisa. Rhoi heilwen wnawn ar hiliaeth, a rhoi gwen ar ei hawr gaeth. Rhoi cyw ar lle bu'r curo, a chau ceg cri fach y co. Ai dyna'r iawn a wnawn ni, a'n Hingland o ddehongli. A phetai ein camau'n cwrdd, ein cyffion fyddai'n cyffwrdd. Mae Geraint wedi cyfeirio at y gair Tangnefedd. Mae fe'n hen air Cymraeg yn mynd yn ôl at ddechrau'r 18fed ganrif. Yn wir, mae yna gyfeiriad yn ein cyfreithiau canoloesol at Tangnefedd, sydd yn dweud fel hyn: ym mhob dadlau, dylai bod y 5 hyn: gwys, a hawl, ac ateb, a barn, a thangnefedd. A threnu falle nad oedd y 5 hynny yn meddyliau rhai o'r gwleidyddion sydd wedi bod yn flaenllaw yn eu trafodaethau yn ystod y 4 awr ar 20 diwetha. Ym mhob dadlau, dylai bod y 5 hyn: gwys a hawl, ac ateb, a barn, a thangnefedd, o'n cyfreithiau canoloesol. Dim sôn am rym, dim sôn am rym, sôn am dangnefedd. Dwi am fynd â chi nawr i Borth yr Hyd, sydd ddim yn bell o fan hyn. Rheini o'noch chi sydd yn gyfarwydd â daearyddiaeth, mae ychydig tuag at y dwyrain. Ac ym Mhorth yr Hyd, mae yna gapel anwes, neu eglwys, chwaer eglwys i eglwys Llanddarog. Yn wir, mae yna gyfres o gapeli anwes yn ymestyn o Foel Gastell i Crwbyn. Capel Erbach, Capel Dyddgen a Capel Begewdyn. Mae Capel Begewdyn yn fieri ar hyn o bryd, ond o fynd yno, dwi'n credu y gelech chi fydd mawr. Dwi wedi bod yno droion a chael rhywfaint o dangnefedd o fod yno. Felly mae'r cywydd hwn i eglwys Begewdyn. Cliw'r bader trwy'r mieri, cliw sisial ei hannal hi, ei sibrwd brwd rhwng sŵn brain, a'i dweud fel cryndod adain. Galw mai yn y glaw man am oed trwy'r oesau mudan. Uwch awel, daw ei chywair, fel can fwyn y forwyn fair. Hi yw'r murmur
trwy'r muriau, hi yw'r cof ymhen draw'r cae, a chri llais yn crychu'r llwch, yn delor trwy dawelwch. Dof eilwaith i'r adfeilion, a dŵr oer y bader hon, at lain, a sŵn ei gleiniau yn y pridd, a hwy'n parhau i rifo hyd ein hawr fer, ein hysbaid. Af at osber begewdyn, a'i lladyn llwm, a'i holion yma'n gwlwm. Yw hanes af fy hunan, i greu mir a'i geiriau man, a chau'r byd o'i chorau bach, a'i henw yn gyfrinach. Daw hon a'i ffynon a'i ffydd yn genad hyd y gweinydd. O'i chwilio, caf ddychwelyd, yw drws, yw ffader o hyd. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Aled. Fe fydd na gyfle ar ddiwedd yr rhaglen yma i ni gael trafodaeth a cwestiynau os yna yw dymuniad y cadeirydd. Felly, ni'n rhoi cyfle i chi baratoi felly os bydd hynny'n digwydd. Ewn ni nôl at farn y beirdd felly mae Aled wedi rhoi persbectif arall ar Thomas Picton i ni. Ond mae oedd barn y beirdd wedi newid am ryfela felly, wedi newid yn dilyn y rhyfel mawr, y rhyfel byd cyntaf. Ac yn bennaf oherwydd profiad personol neu golli cyfoedion oedd ysbardyn a'r rheswm dros hynny. Oedd colli heddwyn, wrth gwrs, yn sbardyn pellach i feirdd yng Nghymru. I ni'n ddiolchgar i feirdd yr 20fed ganrif felly am y persbectif heddychlon maen nhw wedi rhoi i farddoniaeth yn ystod y cyfnod hwnnw. Yn cyfeirio yn bendig at pobl fel Nicholas y Glais, Waldo, Gwennallt, Wy diweddar Gerwyn Williams, Gwyn Thomas ac Alan Llwyd. Diolchgar iawn am ei arweiniad a'i hysbrydoliaeth wrth sgrifennu am heddwch. Fi wedi rhoi llun i chi fyna. David Samuel Roberts yw ei enw fe. Oedd e newydd yr llawn i mi. A fi farw David Samuel yn y rhyfel byd cyntaf ar Fedi'r 4 1918. Oedd hynny wrth gwrs ychydig cyn diwedd y brwydro. A fe oedd plentyn hynna Mangi a Darcy ar ochr fy nhad. Fy nhad oedd yr ifanca yn y teulu. A fe oedd yr hynna fel yn ni'n dweud ac oedd 2 flynedd yr 20 o flynyddoedd rhwngddyn nhw. Roedd fy nhad heb gyfarfod a'i frawd mawr. Roedd clywed am hanes David Samuel wedi fy symbolu i ysgrifennu cryn dipyn amdano, sawl cerdd o dweud y gwir. A fi wedi cyfeirio ato mewn llunellau gwahanol y preifat agos ataf. Yr ewythr na welais erioed. Y fyddin yn fy etifeddiaeth. Tyfais i tîn etifedd. Ac fan hyn mae llun o'r teulu. Fi'n credu nhw'n wneud hyn, chi'n gwybod, yn arfer i feibion oedd yn mynd i'r rhyfel. Tynnu llun o'r teulu cyn maen nhw yn mynd dramor. A dyma lun o Margaret i wraig, David i hunan, a Margreta i ferch. Cyn bod David Samuel yn mynd i Ffrainc. Mae Margaret i wraig, ni'n methu gweld hyn wrth gwrs, yn cario William i mab, a ni welodd William i dad erioed. Wi am ddarllen cerdd i chi, yn dilyn ymweliad a mynwent Fison Artois, ger aras yn Ffrainc, ar gan lwyddiant colli David Samuel Roberts ym mis Medi 2018. A beth wy'n trio gyfeirio ato fan hyn, hyd yn oed yn ywelwch y mynwentydd Ffrainc a'r fynwent yma yn arbennig, i chi ddal i fod yn synhwyro prydeindod a militariaeth, hyd yn oed yn y tywelwch hwnnw,
A dyna beth wy'n trio i gyfleu yn y cywydd yma. Wal unig yw can mlynedd, a gwag fi heb garreg fedd, yn awel hen gyneia, erwau tair, fys on ar twa. Celi amna gwen colier, ei fyd gwell ar trafod ger, un heb weld ei blantos bach na ei geiniau am gennach. Heibio'r wal ar naddu brai, rhosynod ar rhes enwau, rwy'n clywed y bwledu heddiw'n uwch o'n rhengoedd ni. Trwy'r panel, sŵn magnelau ein hoes hyll sydd yn nesau, ac i lais heb wain i'w gledd, oerach ydyw'r anwiredd. Clywn rhethreg o bob pegwn, yn un floedd mewn lle fel hwn, a gynnau angau yn hel yr ifanc draw i ryfel. Yng ngwacter y pileri, a thrwy waidd fy ewyth yr i, didostir yw'r cur cyhyd, y bai ar gwastraff bywyd, ac mewn canrif a'i rifau, cofio naf, nid cyfiawnhau. Disgrifiodd Alan Llwyd yr ugeinfed ganrif fel canrif y trais, ond pryn bod yr unfed ganrif ar hugain yn canrif ni felly wedi tynnu anal, ddigwyddodd Medi 11/10/2001. Ac yna, 20 mlynedd y mwy ar ôl hynny, daeth y talu nôl gan yr Unol Daleithiau a Phryden a mwy yn Afghanistan ac Iraq. Digwyddiad yn Afghanistan sydd wedi symbylu'r cywydd nesaf gan Sue Jones. Enillodd wobr iddi yn un o eisteddfodau'r dosbarth. Bydd aw Sue i ddweud mwy, ond bydd hi'n darllen ail gerdd wedyn, soned o waith Mererid Hopwood. O'n i'n teimlo bod hi'n briodol bod ni yn clywed llais barddonol Mererid a Dylan yn hwyrach pnawn yma hefyd. Bydd hi'n darllen soned fesul un o waith Mererid Hopwood wedyn. Ond cyntaf i chywydd ei hunan. Diolch yn fawr a phnawn da i chi. Braf cael bod yma. Chi'n gyfarwydd ar stori ar hanes yma yn sicr, ond ysyn ni atgoffa'n hunain falle am ychydig cyn i mi i gyflwyno'r cywydd. Malala, the girl shot for going to school. Un o benawdau'r newyddion fis Hydref 2012. Mae'n anodd iawn credu bod yna 10 bron wedi pasio ers y diwrnod hwnnw. A dyma stori rhyfeddol am berson ifanc gwirioneddol rhyfeddol. Mae taith bywyd Malala Yousafzai wedi hawlio'r penawdau a sylw'r byd ers yr ymosodiad erchyll arni gan y Taliban, a'r daith dyngedfennol honno adre o'r ysgol ar y 9 o Hydre 2012. Yn y fan a'r lle felly yn llythrennol, drylliwyd y seren ifanc ddisglair, 15 oed. Fe oroesodd Malala ei chlwyfau difrifol drwy lawdriniaethau niferus ac anodd, ynghyd â blynyddoedd o ymaddasiad i'w bywyd newydd. Neu ei hail fywyd fel y cyfeiriau mham ato, wrth ddiolch yn ddyddiol i Dduw am achub i bywyd. Aeth bron i 10 heibio felly ers y profiad hwnnw, ac mae Malala wedi ac yn parhau i fod i gyflawni'n eithriadol. Yn enillydd nifer o wobrau rhyngwladol ar ifancaf erioed i dderbyn gwobr heddwch Nobel yn 2014. Yn 2020, graddiodd o Brifysgol Rhydychen mewn athroniaeth, gwleidyddiaeth ac economeg. Mae'n parhau yn ymgyrchydd brw dros hawliau dynol ac yn benodol dros addysg i ferched, yn fyd-eang. Mae'n gwbl argoediedig, y gallwn gyda'n gilydd greu byd gwell,
byd mwy cyfartal, a byd where all girls can learn and lead. Fi yw Malala. Dyna'i hateb arwrol i'r cwestiwn, pwy yw Malala? Weiddwyd gan ŵr arfog mewn mwgwd, un o'r Taliban oedd yn ei herlyd am ei siarad agored a'i hymgyrchu diflino. Gwthiodd ei ffordd ar y bws oedd e'n eichludo hi a'i chyd-ddisgyblion adre o'r ysgol y prynhawn hwnnw, cyn ei saethu deirgwaith. Ie, fi yw Malala. Dyna'r geiriau a ddaeth yn deitl i'w llyfr a'r ffilm ysgytwol ac ysbrydoledig. A daniodd ymhellach fy ddiddordeb unau, fel cymaint ohonoch chi fi'n siŵr. Cafodd yr holl ddigwyddiad effaith ddofn ar y byd. Yn gyfan. A dyma'r symboliad, wrth gwrs, i mi ysgrifennu'r gerdd. Yn ddiweddarach yn 2018, sydd rhyw 4 blynedd yn ôl ebyn hyn, ces y cyfle i wrando ar ei thad, Ziawdin Yousafzai, yng Ngwyl y Gelli. Mae ef wedi bod yn gymaint o ddylanwad arni ac yn parhau i fod yn arwr iddi a dweud y gwir. Siaradodd yn agored am y profiad a'r newid syfrdanol a ddaeth yn ei sgil iddi'n twy fel teulu. A chi'n gwybod fe symudon nhw yma i Brydain i gael triniaeth wrth gwrs iddi hi ym Birmingham. Ces yng nghyfareddu gan ei argyhoeddiad a'i ymroddiad ynte hefyd. Nid yn unig fel ei thad, ond hefyd fel ei hathro a'i phrifathro, a gyfrannodd yn arloesol tuag at gyfartaledd ac addysg i ferched a bechgyn fel ei gilydd, yn Nyffryn Swat yng ngogledd orllewin Pakistan. Cyd-ddigwyddiad rhyfedd oedd bod delwedd yr aderyn, fel sy'n ymddangos yn y gerdd a sgrifennais wrth geisio portreadu Malala a'i sefyllfa hi, yn cyd-fynd yn hollol gyda'i lyfr, gyda theitlu lyfr falle bod chi'n gyfarwydd ag Let Her Fly. Dyna'i freuddwyd ar gyfer ei ferch yn wir, ond hefyd ar gyfer pob merch arall drwy'r byd. Bod nhw'n cael eu hannog a'i haddysgu, eu cymell a'i cefnogi, fel gallant hedfan yn rhydd ac yn uchel yn yr awyr. Dyma ni felly fy ngherdd i Malala. Yn y gwyll, cennais dy gân, a'i hadlais yn y goedlan. Ath gân oedd mor wahanol drwy'r nos ac yn ddi-droi'n ôl. Fel pibydd drwy'r gwydd yn gwau, un llais yn denu'r lleisiau yn gór, sy'n deo'r y dydd i ni, yn drydar newydd. Yr un salm yn Nyffryn Swat, a'r nos iau yn troi'n seiat. Nid cawell yr un gell gaeth fi geiriau dyfagwraeth. O danad, rhoed adenydd, o'r hwyd i hedfan yn rhydd. A'r wybren rhwng canghennau yn hwy las dy orwel iau. Dy hawl yn glasu yn y dail, a'r gwau yn sio'r gwiail. A thynged yr ehedydd yw rhoi'r dôn y more'r dydd, yn yr helyg mae'r alaw, a'i nodau hi yn ddi-daw. Yn dair firgelin ar dôl, drwy wlad yr alaw hudol, a tharged y bwledi yn dan i'th daweli di. Dwgyd y gân o Ddwanwyn, y llais sy'n ddistawn y llwyn. Gadael tref a chynefin, rhoi parhad i'th eiriau pryn, a gwledd dy crescendo glân yn adlais yn ein coedlan. A byw rwyt y deryn brith a'r orwelion dathrylydd. Diolch. Mae'n bleser gen i gyflwyno'r soned yma. Mae'n anrhydedd y dyd y gwir.
soned o waith Mererid Hopwood. Fesul 1. Mor hyfedd yw ein hysfar dyddiau hyn i rifo heibio'r bysedd ar ein llaw. Rhaid rhifo pli bach lleiar eira gwyn, a rhifo dafnau man pob cawod law. I bob rhyw bwnc dan hael ac awyr las, ceir ystadegau braw a symiau dwys. Po fwyaf ydyw, gorau'r penawd bras, cant rhown i'r hifau mawr, dwtch mwy o bwys. Rhaid rhifo fesul biliwn ddyled gwlad, a rhifo fesul miliwn ddyled banc. R'un modd, yr rhifwn gyrff ar faes y gad, ei cyfrif fesul 1000, nid fesul llanc. Cliw Iesu, aros heno ar ddi hun dar fam sy'n cyfri'r golled. Fesul 1. Diolch. Ac wrth i ni ddod i dderfyn ein cyflwyniad, gai ddiolch i chi fel cynulleidfa, a diolch i aelodau'r tîm am eu cyfraniadau, i ddweud hynny mwy ffurfiol mewn munud. Ond cyn hynny, dyma gywydd gan Meirion Jones yn myfyrio adeg Sul y Cofio, ac wedi ennill cader Eisteddfod yr Ysgol Farddol gyda'r cywydd hwn. Byddai'n darllen i gywydd gyntaf, ac wedyn byddai'n darllen cywydd o waith Tudur Dylan, yn cofio 80 mlynedd o golli'r epynt i filitariaeth, hanes arall sy'n agos iawn i ni'r Cymru. Meirion. Diolch yn fawr, Geraint. Pnawn da i chi gyd, a mae'n bleser mawr i gael bod yma. Myddiwch chi, mae chydig o beswch arna i, gobeithio bydd ddim yn tarfu. Dwi wedi cael meddigyniaeth, a dim Covid yw e, felly sy'n eisiau chi o fideo. Myfyrdodau ar Sul y Cofio, a ein i gyd yn gyfarwydd iawn wrth gwrs gyda'r cwff golofnau yma ar hyd a lled y wlad. A wrth gwrs maen nhw'n diflannu'r cefndir heblaw am yr 11 ar 10 o dachwedd bob blwyddyn, a maen nhw'n dod yn fyw mewn ffordd yn dyn nhw eto. A maen nhw'n dal yna drwy'r gwynt ar glaw, drwy'r tymhorau i gyd. A maen nhw'n dod wrth gwrs a symboliaeth cryf parhaol o ryfel a dinistyr, a mae'r Sul y Cofio bob tro yn fodd i ni ystyried bod yn anffodus y cylch dieflig yn parhau, bod rhyfel ddim wedi diflannu o'r byd, ond bod rhaid i ni o hyd fyfyrio a cyd ymdrechu i edrych am Tangnefedd yn nanedd yr holl ddinistyr. Felly, o'n i mewn gwasanaeth a wedyn tu allan o flaen y gof golof yn arbennig hyn, yn yn ardal Milltir Sgwari, a wedi edrych ar y gof golof yn droion, a wedi darllen falle rai o'r enwau. A wrth gwrs, mae y gof golof yn cynrychioli y milwyr a laddwyd yn y rhyfel byd cyntaf a'r ail rhyfel byd. A wrth gwrs, mae rhai o'r lladdedigion o'r rhyfel byd cyntaf, wel, chyma mae hyn wedi digwydd dros ganrif nawr, yn dywe. A wrth gwrs, wrth bydd ni bellhau o'r digwyddiadau hynny, mae perygl bob amser i ni anghofio. Ond hefyd, os nag os falle rhyw gysylltiad personol uniongyrchol teuluol gan rhywun, fel oedd gyda Geraint, falle diw'r enwau chymod erbyn heddi ddim yn meddwl llawer i ni. Ond eto, oedd pob person yn fab i rywun, oedd yn wr neu gwraig neu cariad, yn dad neu beth bynnag. A wrth gwrs, wrth bod y rôl col yn cael ei alw, a enwau'r cartrefi, y dyddynod, y bythynod ac yn y blaen, chymod, mae yna stori fawr tu ôl pob person. Felly, mae'r ddwy funud hefyd yn rhywbeth
o'n i'n ystyried yn bwysig yn yr ystyr mae'n rhoi gwagle. Ys o waith y gwagle hynny'n cael ei lenwi eto mwyach fwy gan ragor o ddinistyr a lladd. Ond yn y 2 funud yna, i le i ni'n mynd yn meddyliau, i le i ni yn cael yn harwen. A wrth gwrs mae arwydd o barch i'r ymydawedig, ond hefyd i'n hunain ac i gymdeithas o hyd. A mae'r 2 funud na'n symboliaeth cryf. Felly dyma wedyn y cywydd. Down ar elor o fore at y triain, i'r llain lle eris gwaedd y filltir sgwar yn ddofn ar golofn galar. Yw hangau hwy, down ynghyd, yw heinioes, rhown 2 funud. 2 funud i fyw hanes, ei rhoi i'r ffwyson rhes. 2 funud fyd o fudiau, o gafn sydd eto heb gau. Dyma'r rhai nas cofiaswm. Fi'n darged bwled a bom, ddoen ein erth, heddiw'n ddinod. Heibio aeth pob adnabod. Gwrando a ffigio'i cyffau, ei hawlio a'n petalau. Ynddynt roedd iaith gobeithion, bore oes oedd ym mhob bron. Ynddynt roedd gwen ei henaint, ym mhob cur brodyr, a'i braint i farw o raid, ar fro hon nychwyd dan flodau cochion. Os hanner cof yw'r cofio, eto'r hwn dorchain ein tro, i alw iaith o'r garreg lwyd, yn weddi i'r enwau naddwyd, yr hwyg, maent yn parhau i waedi rhwng y blodau. Diolch yn fawr. Dyma wedyn y gywydd gorwelion gan Tudor Dylan sy'n ystyried epynt wedi 80 mlynedd. Rhwng cynghordi a biallt, chwilia'r waedd i'w llawer allt, hyd y llef y gyfyd llain o diroedd tua'r dwyrain. Tiroedd tranc ein difancoll. Mae'n ddrwg dy fi. Tiroedd tranc hen ddifancoll, erwau epynt ydynt oll. Trwy hael y glaw, distaw oedd yr afon drwy'r canrifoedd. Am galw at y geilan, wna'i hen lu, cilienni lan. Ein galw oll drwy gefn gwlad, a'i thonnau'n llawn chwerthiniad. Mae'n agof fod mwy nag un tir arall fel Tryweryn, rhai di-wyneb yw'r dynion yma ar hyd y Gymru hon, sy'n dwyn y tŷ, sy'n dwyn tir, a malu am y welir. Ar hyd afon Rhywdefaid, sgidiau dir sy'n lledu'r llaid o'i barics nos a bore i ddod a lladd hyd y lle. Yma yn y cwm, tanc mewn cae, bwledim hant y blodau, uwch lawr hi hwn, ni chliw'r haf, hanesion cefn bryn isaf, na geiriau chwedlau na chan, yn crybwyll aber criban, na'r tir yn drwm o hiraeth wrth ddweud stori gellu gaeth. Rheibio ei cof drwy bob cae, a'i troedio yn gatrodau. Torri can y tir cynnar, dwy'n calon trigolion gwar, dwy'n ei gwlad hawlio'r adwy, dwy'n epynt ohonynt hwy. Yma neu'n hawr, mae na waith i roi'r alawn war eilwaith i'r hen gartref. Ni hefyd
buai'r hawl i ddod rhywbryd yma nôl, a gwyddwm ni nad yw deiar am dewi. Mae gen i un gerdd i gloi felly y sesiwn hwn, ond cyn gwneud hynny, garen i ddiolch cyd-aelodau o'r Ysgol Farddol am eu cyfraniad a'i cefnogaeth pnawn yma. Caren i byddai chi muno wneud hynny, Taneirin Caradog, Aled Evans, Hugh Jones a Meirion Jones. Diolch yn fawr iawn i chi. Trwy gyd digwyddiad fe fuon ni ar ymweliad ar wyliau yn Wcrain yn 2019. Mae banner y wlad yn amlwg iawn ym mhob man yn y wlad. A balchder yn y fanner a balchder y bobl yn amlwg hefyd. Banner sy'n llawn symboliaeth i chi allu weld, a dyna pam wedi dod â banner gen i pnawn yma. I chi allu gweld felly rhyw symboliaeth yr awyr las a'r caeau gwenith melyn o bosib. Neu'r môr glas a'r tywod melyn o bosib, neu hyd yn oed y gorwel sydd rhwng y ddau liw. Mae pethau yn wahanol iawn heddiw, wrth gwrs. A sgwennes i y gerdd yma yn ystod yr wythnos diwethaf, felly'n arbennig ar gyfer y cyfarfod yma pnawn yma. Mi welais las a melyn, fi un haf yn drwch fan hyn. Erwai'r wlad dan awyr las, a'i hanfod ar liw'r cynfas, a gorwel yr awel rydd o'n blaenau mor ysblennydd. Ond i dawyr dros dywod, a haf hir yw hon i fod, dyhead mewn plygiadau, am y wlad yn amlhau, a dau liw y genedl hon, ei hadain a'i breuddwydion. Yn y cof mae'r caeau yd, yma dan hael yn symud, a balchder a'i hyder hi yn donnau lliw amdani, ac y yf sydd yn cyhwfan i mi o hyd ym mob man. A môr cynnes o desa, welir o hyd trwy liw'r ha. Dod ar ras fel dŵr ar draeth, na deiliw ei bodolaeth, y forin gyrru'n y gwynt, a geiriau yn ddyn gerint. Milwyr yw glas a melyn, ei haf nhw yn awr fan hyn. Rhyw ddial oer mor ddil liw yw newyddion ni heddiw. Llefain yw crain y mob crych, brwydro bob awr o edrych. Am ei heinau bob munud, sŵn y bom sy'n yn ein byd. Yn y llun a lliwiau hon, cael lludw ar colledion, a gormes tanciau'n rhesi ar y lôn hir welwn ni. Ond i dofn sy'n ei defnydd, a chir ffwadur a'i ffydd, y mae cweir y fflamau cas yn danbaid dros y Donbas, a'r fyddin mor herfeiddiol. Muriau pawb yw Mariupol. Yn un, ni fedrwn ni ddirnad y gwaed sydd arni. Ar fanner heb derfynau yn o fi sydd yn cryfhau, a thon atgofion yn gaeth, a'r deiliw yn frawdoliaeth. Diolch yn fawr iawn. Y gair yn rhan i gyd, diolch yn fawr iawn i Geraint a'r pedwar am i cyflwyniadau i ni yma y brynhawn yma. Diolch yn fawr iawn i chi. Fe ddywedodd Geraint ar y dechrau bydden y gyfle i ofyn cwestiwn, os oes rhywun yn dymuno gofyn cwestiwn ynglyn â
un o'r cerddi neu rhywbeth am y brofiadau mae'r beirdd wedi ei cyflwyno i ni. Os na rhywun sydd yn fan hyn, i fi'n cydymdeimlo'n fawr a Betty Wyn. Ddim yn gweld chi'n iawn. Os na rhywun yn dymuno gofyn cwestiwn. Na? Iawn. Ardderchog. Diolch yn fawr. O, pwy yw ti? Robert. Robert Powell. Yn gyntaf, hoffwn Gwall cynganeddol, sda ti? Gwall cynganeddol wyt ti am dynnu sylwyddo. Robert. Dim un gwall y prynom yma. Diolch o galon i Geraint am gyflwyno ac i'r beirdd i gyd am brynham cofiadwy iawn. Hoffwn i ofyn un cwestiwn. Ydych chi'n gweld unrhyw angosondeb yn agwedd yn beirdd ni, beirdd Cymru, at filwyr sydd yn syrthio wrth ymladd dros ymerodraeth Prydain a milwyr sydd yn syrthio yn y gad gyda Owain Glyndŵr ac sy'n ymladd dros annibyniaeth Cymru. Achos i fi, byddwn ni'n meddwl, os ych chi'n heddychwr, ych chi yn erbyn codi cledd neu ddryll yn erbyn unrhyw un. Neu ydy popeth yn iawn i amddiffyn eich gwlad eich hunan. Oedd hi'n ddiddorol clywed y gerdd ola, wrth gwrs, y gerdd feistrolgar na am Wcrain. Fydden ni fel Cristnogion, fydden ni'n dweud wrth fechgyn ifanc Wcrain, peidwch a codi dryll i amddiffyn eich hunan. Hynny yw, mae cysondeb yn anodd iawn, dwi'n meddwl. Ond hoffwn ni glywed eich barn chi am y pwnc. Cael pwlpid i ateb. Diolch Robert, cwestiwn da. Mae rhywun yn licio galw unan yn heddychwr, ond wedyn tysau rhywun yn torri mewn i'r tŷ ac yn ymosod ar y teulu, a fydden ni yn fy heddychiaeth yn peidio ymladd nôl neu amddiffyn, ynddo fe? Mae yna'n gwestiwn falle cyd berthnasol. O ran ateb y cwestiwn, bydden ni'n gweud, mae geiriau Gerallt yn y cywydd fy ngwlad o gallwn golli y gwaed hwn wrth blegu di, bydden ni'n gobeithio'n or-ddweud barddol. Achos bydden ni ddim yn moyn bod yn y sefyllfa yna, bydden ni ddim yn moyn annog neb chwaith i wneud hynna. Ac dwi'n meddwl bod wedi gweld y dill di drais bod e'n gallu bod yn effeithiol yn wrth protestio. Ac wrth feddwl am Owain Glyndŵr, dwi'n meddwl bod rhaid ni gyd estynoli fe i'w gyfnod. Ac mae dyna oedden nhw'n gwneud ar y pryd, a nid dyna i ni'n dymuno i wneud nawr, ynddo fe. A fel wedodd Mererid ar y radio unwaith oedd hi'n siarad ar ran Cymdeithas y Cymod, fi'n credu, i ni wastad yn y diwedd yn goffod dod nôl rownd o gwmpas y ford i drafod, yn gynnu. Felly os allwn ni annog hynny yn y lle cyntaf a peidio cael dim o'r dinistyr yn y canol, bydde hynny'n dda. Ond haws gweud na gwneud, felly os ys rhywun arall mewn ateb. Gai diolch yn Eirin a diolch i Robert am y cwestiwn. Wel na, dwi ddim yn diolch am y cwestiwn, achos mae fe'n un anodd iawn i ni'n dweud y gwir. Dyna'r cwestiwn i ni goffo gofyn i'n hunain, a chi eisiau ateb hefyd fel Cristnogion. Ond chi'n gwybod pan i chi'n mewn yn y sefyllfa, ni mewn sefyllfa anodd gweitha posib y gweud y gwir i ateb y cwestiwn o'n nawr y misoedd hyn yn dyn ni chi'n bod gyda'r rhyfel yn Wcrain. Ac o'n i'n darllenes i yn fwriadol y dweud y gwir y llinell yna, lladd y baedd eillio ei ben. Darllenes i hwnna'n fwriadol achos Richard y Trydydd oedd hwnnw, ond chi'n gwybod beth, gallai hwnna fod mor addas i Putin yn gallai fe. Ond dyna'r math o beth, dyna'r emosiynau a'r cwestiynau ni goffo'r ateb a wrth gwrs gobeithio gallwn ni ffindio ffordd heddychlon trwy'r draen fel petai. Ond gai diolch am y cwestiwn, Robert, a ymddeiriadau bod fi methu ateb e. Swn all mae'n gweud gair? Na, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y cwestiwn, Robert.
Mae bob rhyfel trwy hanes wedi cael ei ddisgrifio gan y rhai sy'n mynd i faes y gad fel rhyfel sy'n amddiffyn. Oedd Hitler yn amddiffyn hawliau'r Almeinwyr yn Czechoslovacia i ddechrau, wedyn ni Gwlad Pwyl ac yn y blaen. A Putin yn gweud mae'n mynd mewn i amddiffyn y Rwsied yma yn i'w wneud. Celwydd yw'r cyfanna, wrth gwrs, ond dyna'r esgus o hyd ac o hyd ac o hyd. A siwrne ni'n gweud bod yn iawn i amddiffyn, ni'n agor y llif ddore. Fe nath Iwl Cesar ddweud, pan nath e ymosod ar Bryden, 55 BC, un o dyddiadau mawr yn hanes, wrth gwrs, yn gweud mae e'n mynd i amddiffyn gael oedd e. O'r dechrau yn deg, yr esgus yw amddiffyn. Ac mae rhaid ni fod yn hynod ofalus pan dyn ni yn ymwneud a sôn am amddiffyn. Nawr, fe sefydlwyd y Gymdeithas Heddwch yr Annibynwyr yn 1927 yn Undeb Pryd Aman. A dyma'r cyfamod a wnawn. Mae'n ymddangos yn y gyfrol Sylfaeni Heddwch, a olygwyd gan Simon B. Jones ac E. Lewis Evans. Mae'n siŵr bod nifer ohonoch chi ar gyfrol hon. Dyma'r cyfamod. A nynne yn cymryd arno fod yn ddilynwyr i Iesu Grist ac yn ymgyflwynedig i waith ei deyrnas. Teimlwn yng ngrym ein profiad ohono a'n argyhoeddiad amdano, y gelwyr arno i ymwrthod â phob math o ryfel. Ymgyfamodwn i wrthwynebu hyd ymai yno bob symudiad i gyfeiriad rhyfel, a gwrthodwn yn bendant ran na chyfran yn y gwaith o hyrwyddo llwyddiant arfog. A ddinedwn gyda chymorth Duw i ddioddef hyd farw dros y ffydd hon, yn hytrach na syrthio yn ein hymddiriedeth i arfogaeth fydol. Ac i ddilyn lan beth oedd yn Eirin yn gweud yn dyfynnu Gerallt, yn dweud, golli'r gwaed hwn wrth achos di. Fel dweud o Saunders Lewis, un tro, yn barod i golli'r gwaed hwn, oedd ddim yn barod i gymryd gwaed rhywun arall. A fi'n credu mai fel yna dyle heddychwyr o Gristion bod. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch am brynhawn cofiadwy iawn. Diolch yn fawr iawn. Nawr ten, mae'n amser